Arkane añárar dhaker guzori guzori, naloi zogoi toratori, ar no goríyo diri, ar no goríyo diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Keén asó Toha bái? Alhamdulillah bái. Eid mubarak. Añárar sáte beggúnore Eid mubarak. Te añár channel or nam óilde Rohingya Islamic TV. Ete mane boyan ekku uçíba aró mosala ekku tullum. Te video ibá saiba, tuáñra beci share goriba, like comment goriba. Ji, ji. Channel der ekku subscribe goriba, himot goriba. Ji, ji. Te añárar hudure di añára keén asó, bála tála, onek kiyá guribolla así de, añára bái aiya. Alhamdulillah, Allah to bála raikké. Ji, ji. Tui ehón ekkán hoó de, Idor mousom, ji, ji. Idor time or maze aijja bidecor maze añára nizor dece zaitam ekkán hotá no óito, nizor ekkán dec bole de, nizor mar ki boli hoó de, eilla. Toi baade aijja nizor dece táitam boli añára kissú kúci gori faitam. Aijja bidece táiyore añára ekkán perecani zahir gori. Perecani hon hotá boli hoile, aijja nizor dece táiyore, Id goriyore, nizor ma boinor hala, nanar górot, dadar górot zai faitam. Ehón honikka nai, ekela, ekela ói giyói, ekela hoó de bidecot zan, bidec hoó de bifes. Te eilla ói giyói, aró san lockdown Allaye eilla ekkán giya gori diye, eilla ki lockdown hoó er ekkán nam. Toi lockdown or age dawot ham mori giyói. Ar ekkán zenan silsila kúla accíl, ehón lockdown hoiyére, lockdown iyan aiyére, silsila iyan bon ói giyói. Toi añára arekkán perecani zahir gori de, silsila iyan táito, silsila iyan sukun, sukun zenan Huzur sallallahu alaihi wasallam or torika, zenan sukun asé, enan añárattú nai, kiyólla boli hoile iyan bon gori diye. Iyan zodi kúla táito, Allah hoilla cúndor gori, hoilla cúndor gori añára dawotor ham gori faitam. Iyan bon gori diye, añára dawotor ham ó bon ói giyói. Dawotor ham bon ói giyói de, bon ói giyói. Iyan zodi táke tóile, añára keén cúndor gori dawot niyóre, maincóre dawot diyóre, nomaz toraf, aijja hoilla manúic só, hoilla zagat zagói. Aijja tin silla háçiyóre manúic, aijja giya rasta lami zagói. Toi one deikké de no, hoilla hoilla manúic, hoilla hoilla zagat maze lami giyé de. Toi ete hon, hon, ete beci manúic, deikte pare ki beci maincé bála ham no gorer, iyan. Hoto manúic boi boi gura fira gorer, dahá beci mane beci giya gorer. Mane ar dokkol gorer. Añára to eba endore faile, añára to ruka foribo to. Ehón dawot di no fari na, dawot dibe kam boli. Ruki faitto, ruki to tura añára, dawot nai, lockdown foijje, Id foijje, aró en en manúic ói giyé de, zeilla niki dawot dile dawot kobul no gore de. Eilla anjam ókkol ai giyé, kiyólla boli hoile, iyan lockdown foriyóre aró manúic beci bigiri giyói. Allah lockdown foijje mator añára tháki deki Allah loi juri zaibo manúic. Iya Allah loi aró iya suri giyói, Allar toroftú aró suri giyói manúic. Añára bái beci cúndor hotá, alhamdulillah, añára hotá hoiye. Te añára tui biyaram diyé, Allah añára gom diyé buli. De, ettún añára bála ham no gorí, ettún añára Allah biyaram loi zaibo. Añára zodi beggún zodi Allah torof zaite óile, ji, ji. Te Allah biyaram osta Allah walaibo. Ji, ji. Te Allar torof to Allah bole beci beci Allar bole Allah gozob ókkol dito bole. Te añára hon Allah gozob ókkol no, ete mane dóñr dóñr ókkol asé, etolla buli Allah gozob no de. Duniyar maze uggwá zodi bole insan táile to, te Allah duniya fana no goribo. Duniyat uggwá zodi Allah no zar dóile, duniya Allah fana gori dibo. Ji. Toi alhamdulillah, onottú keén lage, ere Indiyar maze táiyore? Ei Indiyar maze alhamdulillah beci ene bála lage ene, mane ekkebare ene mane zomat tomar zani fari, yar age beci cúndor gori zani fari, lockdown ot zomat tomar zani fari, beci, ji, beci ekkebare keén lage. Faittam buli abar tin din lagar, mel lagar, mane alhamdulillah. Ji, ji. Toi onottú dawotor hamolla buli dil uza né naki no uza? Dil uza, inshallah, zaibolla. Ehón toiyar añí, inshallah, añí zettó toiyar, zaibolla toiyar. Dawotor ham e óite mot foijjonto goríbolla toiyar. Ji, mot foijjonto goríbolla toiyar, mot foijjonto goríbolla toiyar. Ami beci dhoóñr dhoóñr ham yián, Allah nobi ham yián, ar to ham gora foribo ya. Yián ode mate ki ar to dawotor ham gora foribo. Añára zeto bidecót saági, bidecót saági de añára nizor decór nam gorí gorí no fari. Nizor dec hoódde yián onora to buzó, becók. Nizor ekkán dec bole añára aijja ekzone gail dile kessú no fari, añára ar zonor zagat de félai, ar zonor tollar mazé de félai, ar zonor zagat de félai. Añára zodi kessú gorí faittam buli, cúndor gorí dawotor ham gorí faittam buli, toi baade añára cúndor gorí din boni soli faittam. Yá din boni solonot to giyói giyói, muckil ói giyói, kiyólla dawotor ham lori giyói de, dawotor ham ódottu lori giyói de, tolla ódottu lori giyói motolob, Huzur sallallahu alaihi wasallam zai baade zeilla ói giyói goi, one eilla ói zar goi de, eilla ói zar goi, zeilla lockdown ói giyói motor, añára ki dawotor ham gorí diye, aró bondor ki gorí diye, yiánor uore enzam lagaiye ki ór dawotor ham uore, dawotor ham, ek decóttu ar decót, ek farattu ar farat, duri duri zaiyóre dawotor ham goródde tolla, añára ki buli hoór, aró hoóde tobligottu biyaram yián aiccé de, dawot, dawottu biyaram yián aiccé de, yián hoiyóre dawotor ham sabbon gorí diba lage. Añára keéngorí dawotor ham amatta gorí faijjum de, kucíc yián gora foribo. Ji, ji, becók cúkuriya. Te añára alhamdulillah beci cúndor gorí añárar bái ekku hotá hoiye. Te añára video fura sai buli sommot gorí. Te añára ze duror mazé así, duror mazé hás gorí dua goriba, añára ze mazé así, fariba. Arkan olla zai fariba, añára to beci beci jihad, jihad gorí buli beci, beci mon asé inshallah. Añára zai buli ehón toiyar así. Ehón zai no fari de, India mazé ekka durai giyé, India mazé agi lamba buli zai no fari. To inshallah, erda asé zai buli, inshallah, Arkan mazé jihad gorí buli asé, erda asé. To inshallah, hás gorí beggúne dua goriba, video sai buli sommot gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.